Инвесторсене илӗртес тесен мӗн тумалла? Регион экономикине укҫа-тенкӗ хывас текен бизнеса Чӑваш Ен мӗн сӗнме пултарать? Ҫак ыйтусене уҫӑмлатас тӗллевпех республикӑра инвестици стандартне ҫирӗплетнӗ. Ҫӗнӗлӗхе анлӑ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Ӗҫ пирки калаҫса татӑласси, лаптӑка тӗрлӗ коммуникаципе ҫыхӑнтарасси, производствӑна хута ярасси ыйту нумай. Тӗлпулура палӑртнӑ тӑрӑх шухӑшласа хунинчен пуҫласа пӗрремӗш продукци туса кӑлариччен усламҫӑсен тепӗр чухне пилӗк-ҫичӗ ҫул иртет. Влаҫсем ҫак вӑхӑта икӗ хут чакарас тӗллевлӗ. Инструментсенчен пӗри шӑпах регионти инвестици стандартне ҫирӗплетни. Унта ӗҫ пуҫарас тесен мӗн хыҫҫӑн мӗн тумалли йӗркене палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех инвестортан илнӗ заявленийӗсене влаҫ органӗсем мӗн вӑхӑт пӑхса тухма пултарнине каланӑ. Предпринимательсене аталантарса пыма тесе хамӑр районта ӗҫ тӑватпӑр. Паянхи кун эпир Координационный совет предпринимательсене пулӑшса пыраканне йӗркеленӗ. Пирӗн администрацин сайчӗ ҫинче инвестиционный потенциал раздел уҫнӑ. Унта эпир информаци предпринимательсем валли вырнаҫтарса пыратпӑр. Регламент предпринимательсене инвестиционный проектсем сопровождать туса пымаллине йӗркеленӗ. Мӗнпур методикӑна Чӑваш Енӗн инвестици порталӗнче вырнаҫтарнӑ. Унтах республикӑн инвестици карттипе паллаштаракан интерактивлӑ сервис та пур. Унта ирӗклӗ производство лаптӑкӗсене, ҫӗрсене кӑтартнӑ. Вӑл пулӑшнипе усламҫӑсем чылай йывӑрлӑхран хӑтӑлма пултараҫҫӗ. Сӑмах май, инвестици аталанӑвӗн агентстви регионти стандартӑн пӗлтерӗшлӗ пайӗ. Вӑл усламҫӑсене пӗр чӳрече майӗпе пулӑшать. Эпир предпринимательсене хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫланса пыма пулӑшатпӑр. Пирӗн реестр пур. Инвестиционный проектсем 26-мӗш ҫулччен мӗнле проектсем реализоваться тӑваҫҫӗ районта, ҫавсене эпир кашни кварталта пӑхса пыратпӑр. Ӑҫта пулӑшмалла вӗсене пулӑшса пыратпӑр, информационный пулӑшу парса пыратпӑр. Республикӑри пур округра та халӗ инвестици стандарчӗсене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Республикӑн тӗп хули ку ӗҫе вӗҫленӗ. Сӑмахран, Шупашкарӑн илӗртӳллӗ енӗсем пирки акӑлчанла кӑна мар, арабла та китайла та ҫырса кӑтартнӑ. Ҫавӑнпа та хула влаҫӗсем чикӗ леш енчи инвесторсем те тупӑнасса кӗтеҫҫӗ. Тӗп хула пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Денис Спирин хулара пушӑ ҫӗр сахал пулнине, ҫапах та промышленноҫ зонинче пилӗк-ҫичӗ пысӑк предприяти вырнаҫтарма пултӑннине пӗлтерчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Надежда Давыдова, Екатерина Янгалакова.